Pai kemelo, adunthu chohang pon ingtung. Dak Lumbajong Lumbaji along kachenglok longri asar ilitum along do. Lasi longri asar akehai Sikari Tisso, Tiripi amei along ta alangli meiphu ma lo, alangli do pulo tangte alangli thangta. Jumna Parber Longki Bey akehai, alangliphan si alanglitum nangchetong si alangliphan same dan kevai aphan si choningri lo, lake longri asar pen lo, alangli secretary lo. Lapen Karbi Serhong Thom Amei pen nangchetongdun. Hoi bang subang. Ilitum along nangchetongdun KMCA Tiripi amei pen nangchetongdun do pamong ko non done ave ne ho, KMCA. Ave pam di. Nangchetongdun Pran Munsin along Chief Advisor nelitum along do. Akehai Biren Singh Tisso, alangli helo nelitum along BD sarpo mate BD akurupo. Alangliphan same rat athengno chepachini aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Alangli helo BD sarpo mate BD kurupo. Alangli pen ajoksi kadokave asai dak pen ponlonglo. Lapen nelitum isi ning karong meme. Alangliphan Karbi sarpo pen arju ponlo. Lapen nelitum ning arong meme, non nelitum aphan malom so, no sudora alangliphan same kangthum kali pen ladak Hongjai along angsong an kevangji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Hau lake. Thum ne. Nelitum along nangkachetongdun thu dolang. Kadokave ta mesi the beri jar bikha. Lapen nelitum along nangkachetongdun thu dolang. Mar pulo ho dak bota havar angkang along mate Tiripi along ta nelitum pen ta group profile ke chona bosi. Akehai Longki Kramsa, alangliphan same na. Aka Pran Munsin along klemrap pen aka tuno. Asong nasi Pran Munsin along klemrap pen. Hai, akehai Bidya Sing Sena, akehai bhai, konelo. Chuni hai along BD sori nai pidun atum lo. Neli kachohang apor kangtung dothulang. Inghipi. Alangliphan same kevang ikji aphansi choningri lo. Athe nanglitum so-arlo pen pini so pinso ta pirthe akai ke rengdun un-e dei ho. Oh, kali malang dei. Alangliphan mata si thepe. Lapen ove kimi angbong pen Pran Munsin aphan hithi rui aphrang pen neli Salajong pen ta choro ponlo lapen Pran Munsin a-team pen nelitum choro ponlo. Akehai pi Sami Roslin Timungpi. Alangliphan same dak Hongjai an kevang pen nangchepachini aphansi choningri lo. Alangli kaprek kaprek ajutang asong along ta cherapdun bangphi lo. An abang ke ladak kevang etji aphansi neli nangchoningri ponlo. Kadokave kurusar an lapen lunsepi, uchepi, ubokpi, kopima kedo-an tame lapu iphong alen nangchepachini lo ajalo. Ilitum masi a-program adenglo sa ilitum masi ako chepaklang thu nangpo. Si bang ik tha. La anuttin aphan ta Karbi Serpo man ponnon, lo dep ta keman pon. Than non ok kangduk do-etlo, mantu ne keso arnam parme-etlo. Lasi non alomso te laso haki ta chipi pon. Te ilitum along nangchetongdun, alohi sarpo lo, lunsepo lo, alangli pen tame lun ichir ador keso dak alun ilitum aphan nangpardu tekangpo. Lasi chonghong ik chonnon, la kurusar atum aphan Karbi Serpo hoi pakpak pen karcho pon aphansi choningri lo. Na kadu wenda. Oi pithe. Oi sumthe. Oi soithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem phu arnam. Mukrang arnam. Pira sinjar arnam. Kure ba. Na kadu wenda. Na atum ta mena mena adim pulonglo tangte chingdam thu rep ason teme parji. Na tha adim ta dak tera o. Son thaksi non ilitum along kopai keme Lumbajong along Ward Commissioner atum nangkeledun dolo non jong ilitum along kopai keme. Lasi ilitum pini ilitum armu le komhek sitame khei kachinghon alanglitum along do. Armu ne langne si arnam asai pu nangmathadun ke alanglitum tame apor nangchipidun thek ilitum along nangchetongdun do Ward Commissioner atum. Lasi neli aphrangsi chohang apor kangtung abang ke alangliphan tame kangthum karni pen dak angsong ke kangthum karni dai hasi choningri lo. Sangpi Rengka Teronpi. Alangliphan tame angsong an chohang ik detpo. Arnam Kardompi Amei. Ilitum armu bla bang ko thong kevet pen sitame bang suri a-Karbi aphan itum keso ke-un-e pajok un pu isi angthek kechepaklang arni asonsi mandetpo. Ilitum akeso ke-un-e bumut bukan ta mesen. Mumut bokan ta klar-o, mumut bokan ta par-e, hiju aphan an ta klardet, klar-o an, lasi non pini amei chepahemphu pon, lapuson madhu aphan ta pek ponpe, mei kuru po sar atum si pini amei kechari ponpo. Lasi non neli labangso amei, mei kachopha alam nangthandetpo, apar abang mei abang ako masai kinak, arnam asai along mei phu gong chun abang avelo, political along do tahai le ne. Kali ma nangli? Lasi po atum, neli inut kuru po amei pu pini keseng ka. Neli inut thale kuru po uchi pupon kali. Monit aphan pran kimi kipi ponthu, pran kangthur ponthu, pran karchak dun, pran lapen kapajoi dun ke abang kuat ke kuru kolo. Neli inut kali. Pen neli le kethe gong kali. Recho do, kethe do, habe do, sar do, lar do, hophong asar, longri asar, kurusar, jingri atum do, nungsepi, nukbokpi, kakre, harne atum do. Waifi sitame pini alanglitum apharman pen kuru po amei pu keseng inangkok abangke ithum long kiri, pran amunsin. Pran amunsin pu abangke habit harom along sining angkor lapen longle angkor. Laso sining angkor pen longle angkor apharman amen ke ahokpet abangke bang non ok angduk do-etlo. Itum lapu-an arnam ahirjume kethe iphu inglong kiri. Bamang hum bebe akeso tame itum aphan nangrai un. Lasi non pini amei kepha alamthe neli nangtum aphan than pachini thu pame po, yoga chinilo sitame ako aron ateng pen dam thulo na. Pini ne kachetongdun. Po phurun, pai phurun, kethe keding, vophong asar, longri asar, hema asar, anparta kurusar, kulaksar, diuri, pherangke, duhini, duhijang, aklim angphar, ni sangpimar di korte muti, kedo-an aphan kechengsi Hemphu Mukrang Pira Sinja Than Chili Arnam Pharo Kovang hirjume hangsi nangtum aphan lamthe kechengche aphrang aphrang kardom lapen kurvangthu nangpajir-iklo, kardom. Pini amei kepha nangkok mate kepado nangkok alamthe lapu helo. Ilitum akhei along non keso kedobom atum aphan kangjinsopi amei, kangjinso pen anparta alanglitum aphan pran kimi kepipon thu un ajakong kepelongji aphan, lapen anparta munsin munjin dak rahi kepaklar kepangtang unji aphan, pini itum jinso nangji. Christian ahem akorte angjirleso sita monit si keso, Karbi si keso. Lokhimon ahem punon, karkli kaphijo ahem punon, kaprek akhei ahem punon sita monit si keso. Lasi iphu inglong kiri ke monit aphansi Arnam kachehok, Arnam aphu sodet te pirthe rengredetpo pusi aning keduk. Lasi ilitum amonit ahok aphan nem mesen nangji. Humane ahem ari jutlong pen pirthe nanghache prot prot tangte api apo atum therak kachi-ingring kachi-inso aning kachiduk amek kri kai suri chepakreng tang ta un-elo. Pini alanglitum apharman pen lapuson laker langno, lapuson ahoi langno, suwa langno, suti langno kepahachechedetji aphan aphu bibi akeng chungbi, pahong hapdet, pahong rudet, papangcham paholo, Diphu hithi pethe petha pachongreng pachongtham, lapuson laker ahot langno Karbi akhei along nangpahachechedetji aphan iphu inglong kiri Arnam nephan nangtoilo. Labangso nangketoi asai lapu helo. Pirthe adang sining kutingan, longle kutingan, chiklo nilen, musit moso thengpi thengso longku longta aroi ajeng le anadiman, nang sosu atum aphan chinghon linra, nang arnam arni pen dandi pen nang hirjume hangtha. Ongdung nangso nangso atum aphan chethe kimi pran kimi pipon unji pusi iphu inglong kiri itum aphan ethan. Lasi laso ateng pensi pini ilitum aphu kurupo atum la-an aning kangthir, lapu-an aning keme, lapu-an apun achak Arnam pharo along kachepaplengdun atum aphan ilitum kai suri ta tingme nangne. Alanglitum apor nangchepisi pini dandi nangthokpilo. Hemphu Hemphu Mukrang Pira Sinjai iphu inglong kiri ariso lapen Singhu Recho aphan tame Arnam ahirjume ongdung pen nangpilo. Ilitum non pen ephrang kevangji nang. Neli arjulongledetpo pusi neli ningthe. Tokbi hem kahache ke aphu jumvut pote, ha tingti hem kahache ke ari jutlong pote puke pini penap pen ke ilitum along arjulonglelo pusi neli ningthe. Kopi apotlo? Hemphu chiklo recho, arni recho, songsar recho, than thiri arnam kimrang thitheng hachung krehini chom recho atum ta piri atum ase arjulongpo. Ahok a-Karbi ahok hem rit angtar penghu pengjon recho arbung athe arnam aphan kekroi atum dolang. Itum a-ok avi along ta, Karbi a-ok avi along, Arleng a-ok avi along ta arnam aphan kroithip atum dolang pu chinipo. Lasi itum pini longri asar, longpat asar, hema asar, kurusar, kulak sar, uchepi, ubokpi, lunsepi do-an pini itum kachingrum long aklimang pha saru sarhang do-an tame. Pini a-osopi aphan mo kethe apor therak meme ingring meme po penan sopo kedo-an ta. Sitame pini pen dak nangkedun pen apran kimi longpon. Nangkethanji alam do-an tame lahelo. Lasi kadokave tame pini mei kepha alamthe abangke, ilitum aning hachung krehini bodi kedo. Ilitum aning along abangke sining long kulong ta konama kedo konama chiklo arni kebe dim an ke itum aning arlo along khei suri aphan pini arnam along ap pen nangkok aphansi nanglitum aphan nangchophapon. Christian nang penap lapuson asai nangdengtha. Lokhimon nang nangdengtha, Joyguru nangdengtha. Kechok-i ke Karbi si japo, kalima ke nangli don tu. Karbi akhei si urpe pen jokpo. Choro iklo, aphrangsi la pherangke abitung do-an, akhei lapen nangtum do-an aphan ta neli ning arong pen, nangtum arong apot, nangtum kadokave aphan ning arong pen chorolo, lapen ke-ongdung ahirjume nangtum along, anuttin along ta padonang, ningkan pharo ta nangtum labangso asai keklem along oktan pame nangtum, nangtum aphan hirjume pajir iklo. Pini nelitum Pran Munsin, Inglongkiri Pran Munsin Group amei pen labangso amei kedengpon nangkok athe abangke lapu helo. Kedamtang arni pen nelitum lapuson kachisi kachingvai lapuson pen an dolo seta chepachun rukdet ti. Te khoros biros kelong athai kave pen chenglo. Itum kachirung kachirek ta kachetonte pen chenglo. Sitame non abangke ajan akui ning cheberthip pen nelitum monit a-ok aphan ong onglo, keso aphai jum onglo, hospital along ta ningri jo ningri hai, ri tekok bang tekok, kekang bang kekang, kidney failure tangho, ajat tangho, punon si ong aret, ongpik anlo penang an. Si a bisi akele lithu onglo pusi nelitum kurusar do-an nelitum chingvailo. Te kopine abidi do ma lason klemte Karbi akhei atum ajat adhorom le donon, ajat akhei le donon ta itum laso abur bang kajok un theng ma pu chingvailo. Laso chingvai pen chok-i pu inut banghini montri lo de bamon, kethek muchot kiri muchot atum ni khanang thanlo. Pen laso nangkethan ateng pen arnam ani lo de lumai sanglang sangli thalo. Laso ateng pensi klemponlo. Te nelitum jasemet pen labangso keklempon asai abangke lapulo. Je Karbi akhei along hongru honghap, ri keng, sek-et, jut-et, a-ok kangduk avedet tangho, osomar avedet tangho, hem ri kachubu cheta, biri bithun ta klar avedet tangho, pu ason ason dopik itum a-Karbi along chethan nangte, itum kachingthur ta.